Oke teman-teman, ini namanya air terjun Coban Kromo yang ada di Kabupaten Madiun, tepatnya di Desa Bodak, Kecamatan Kare. Walaupun jalannya sangat ekstrim, tapi kalian pasti nggak nyesel kalau datang ke sini karena tempatnya masih alami dan asri banget. Nah, ini penampakannya air terjun. Bawahnya ada batu-batu. Kalian kalau mandi juga boleh banget ya di sini. Wow.